Tersuraklah erkiteken Tuhan enggo mereken kesangapen man banta, kejuah-juahen, kesehaten, kemenangen. Tapi mesera kal ersurak enda di la siangka ngkai. Mungkin itu yang membuat manusia di dunia ini agak sulit muji Tuhan karena sudut pandang atau carana untuk melihat perbahanen Dibata itu agak rumit. Apalagi untuk menuduhkan bahwa kita ini menjadi pribadi-pribadi yang sudah Kekelengen Tuhan, aku la kueteh tah lit nge pengalamenta kerina bahwa kita ini sering sekali diajak oleh otakta enda untuk membantah bahwa Tuhan itu baik. Ntah gua gia carana, ntah kai deba bengket ku bas otakta enda, ajakna kita usur untuk memungkiri bahwa Allah itu sudah begitu baik. Ntah bicara siban data statistikna, siban catatan-catatanta, condong kugam kapndu kita usur nggeluh enda melihat bahwa kita ini begitu dicintai Tuhan, atau kita melihat diri kita ini enda kataken aliran-aliran tertentu itu di kitab Johanes, lo kam keleng ate Dibata, cek min gua perasaanndu. Melenga kam nyaman, ngeneh ngono. Adi dirinta kerlap siban indikator tentang perbahanen Dibata, lit kerlalap kurangna. Dan diri kita ini bisa menipu kita. E kap maka nina Johanes, "Teklah, Tuhan enggo ngkelengi kam." Coba kita tanya dirita, kadeta kin kapndu kurang deba gundari? Kadeta kurang? Coba ingat-ingat kal, kai kin lenga pernah bere Dibata bandu? Dan akan ke mana kita fokuskan ini? Adi sibuk kam kira-kira si kurang, minter defisit banna tendindu. Tapi adi sibuk kam kira-kira kai si enggo bereken Dibata, akan bersyukur kam orangnya. Terserah kita kan. Pandemi enda mau kita tanggapi dari mana? Mau kita lihat sialnya? Boleh. Mau kita lihat untungnya? Boleh. Kai pe banci. Asal kai kari keputusenndu, kam nge mabas nanamna, bage. Umpamana sial kal pandemi enda nindu, nanami. Bage saja. Asal keren pandemi enda nindu, kam si sehatna je, bage saja. Aku melihat pandemi ini sebagai anugerah, bage. Terserah kam lah ya. Pandemi ini anugerah menurutku. Kita kalak GBKP enda enggo ndekah kal terjebak dalam kebiasaan melihat bahwa ibadah itu hanya di gereja. Sekali enda si coba lebe ya, mungkin pendapatku ini bukan paling benar. Aku hanya mencoba menunjukkan betapa kuatnya berpikir yang benar dan positif itu. Soal kebaktin e, kam kari ncakapkenca bas sidang runggun. Dan aku tidak mau mendikte kam. Keputusenndulah kari. Umpamana, kita kalak Kristen enda enggo terbiasa kal bas gereja enda cakap kebaktin. Seolah-olah hanya bas gereja enda Dibata hadir bage. La siarap situhuna si pekitik kap Dibatata bahwa di luar ruang gereja Dibatata la lit oratna bage. Ntah e nge si peragaken kalak GBKP enda, maka kalak GBKP enda bas gereja ca bujur, darat tah lang, sebab Dibatanya hanya ada dalam gedung. Kira-kira begitu, kira-kira. Kuakap labo bage kalak GBKP, tapi jangan-jangan satu dua ada begitu. Tapi aku sebagai temanndu yang mengajar, aku dosen liturgi, aku sangat bersyukur sekali pandemi enda, sangat bersyukur bage. Labo bersyukur aku ban lit keluargandu idilo Dibata, bukan. Itu membongkar mindsetku. Iobrak-abrik pandemi enda otakku bagelah. Si pertama lebe, di kubaca mbarenda bas Alkitab waktu kami kuliah, kalak Israel beribadah itu bervariasi sekali. Adi zaman Bapak Abraham, Ishak, Jakup, ia kebaktin i halaman, i juma, i rumah. Banna batar-batar japa pe, adi kuakap tehndu kalak Hindu ya, Hindu Bali. Ia me ja pe lit batar-batarna. Itulah ciri-ciri orang Kristen dalam Perjanjian Lama, seperti orang Hindu Bali. Tiap kesaina lit je batar-batarna ingan nehken persembahan man Tuhan. I rumah, i juma, bage. Nah, kita beda ka ras kalak GBKP, gereja mantap siban, ce i rumah lit ka kamar tertentu la ka banci masuki, bage. Tah kai bas lastek. Lit ka buni-bunina bas deba, bage. Aku enggo jumpa bage kalak GBKP, bage. Bas pintu depan salib, tapi bas rumah lit salah sada kamar la banci talangi, bage. Tah kai bas la kueteh. Ence zaman perjalanan Israel padang gurun menuju Mesir, kebaktian orang Israel itu di kemah bage. Orang Israel itu mobile, pindah-pindah bage. Banci per 2 minggu sekali ganti inganna kebaktin, mobile sekali, namanya pun kemah bage. Maka Enca seh kalak Israel i tanah Kanaan, dia beribadah di Bait Suci, enggo permanen. Apai kam si pernah gawah-gawah ke Israel, di tengah kota Jerusalem ada Bait Suci, i empat gerbang masuk kota Israel, utara, selatan, timur, barat, juga ada gereja. Yang salah satunya ada gereja yang berhadapan langsung dengan kolam Betesda. E maka enca bas masa pembuangan ku Babel, balik lagi Israel, orang Israel berdoa di kamar. Bagi pernah ingatndu ja Bang Daniel, Sadrah, Abednego, Mesah kan berdoa di kamar. Kamar lagi. Zaman Tuhan Yesus dia kebaktian i sinagoge, i bangker-bangker, i jambur, i sekolah. Enca zaman gundari maka kita gereja. Jadi nai nari orang Kristen itu sangat adaptif dan mobile dalam menyembah Tuhan karena orang Kristen percaya bahwa Allah hadir di mana-mana. Kalak GBKP percaya Allah hadir dalam gedung gereja. Oke. E maka aku senang aku pandemi enda karena ini mengembalikan mindset kita bahwa Dibata kalak GBKP ja pe lit. Ence peduaken erti ibadah e pe kita mungkin selama enda kurang banyak kita dengar gitu ya, lang yakin aku enggo begindu. Ibadah itu datang dari bahasa Ibrani kata abad. Itu berkembang jadi abodah, berkembang jadi kata ibadah. Jadi arah kata abad, abadah, abodah, ibadah. E kam jadi gelar jelma kerina Abad, Abdi, Obed, Abdiel, Abednego, dan sebagainya. Jadi kata abadah artinya adalah orang yang memberi diri. Jadi ibadah itu adalah karakter, bukan kegiatan. Ibadah itu karakter, bukan kegiatan. Jadi Alkitab mencatat bahwa Jahwe, Tuhan yang kita sembah itu karakternya abodah. Mereken dirina man jelma si nterem, terakap man jelma si nterem, dan hebatnya karakter Tuhan e berlangsung 24 jam di semua ruang dan waktu, Senin sampai Minggu. E maka kebaktin ningen ibadah e labo wari Minggu. Setiap hari di mana pun. E maka tah pernah begindu, pernah nembeh Jahwe man kalak Israel melalui Nabi Jesaya, Amos, dan Jeremia, "Ciga ateku pertotonndu, mutah ateku ndenden pujinndu, muak aku megiken persembahandu." Kenapa? Karena orang Israel hanya bujur wari Minggu, tapi Senin sampai Sabtu lit perlatlatna. Kenapa? Karena Tuhan menginginkan kita beribadah setiap hari dan pekerjaan setiap hari itu adalah pujian kita bagi Tuhan. Gelah ula keri morah atendu, "Ih, la kal aku banci kebaktin wari Minggu ku gereja. Sedih kal aku, ndigan kal aku ku gereja," tendu. Lit oratna adi la kam bujur tep-tep wari. Nggak ada artinya. Makanya ibadah yang benar itu adalah kehidupan harian. Aku mengusung ideologi bas tesisku nai, "Every day is Sunday for me." Setiap hari adalah hari Minggu bagiku. Ya, nggit kam bage, ntah wari Minggu enca bandu gereja. Terserah. Kalau kita percaya ini, maka setiap hari kita akan beribadah dan cara kita bekerja akan beribadah sepanjang hari. E maka nina ndai kitab 1 Johanes, "Teklah kam." Ketika kita memiliki kiniteken yang benar, maka proses perjalanan hidup kita akan dikendalikan oleh apa yang kita imani. Tapi adi la kita tek, liah kal geluhta enda, kita akan dikendalikan oleh sesuatu yang tidak kita percayai sampai kita tamat dari dunia ini. Ngapain kita hidup? Josua pe bage. Enda ugen pertamata. Enggo mate Musa, angkat Dibata ia i Deleng Sinai, langa seh ngepar ku Jordan. Stres kerina kalak Israel. Reh nina kalak Israel, "Lo beres Dibata e pelepasna ita padang gurun enda. Enggo ka mate gurunta, lo sehatsa Dibata e," nina. Kerina kalak cengamen, tapi nina Dibata man Josua, "Josua, teklah kam." Orang yang percaya akan memiliki energi berbeda ketimbang orang yang sangsi-sangsi. E maka wari enda fokusken dirindu, kumpulken kerina data, catati kerina ban bukundu, adi banci galangen asa buku bendahara runggun, catati kerina kiniulin Tuhan e gelah tek kam bahwa kam enggo kelengina ngadi wari enda, ketimbang sibuk kam pepulung-pulung kai si langa dat ras si ngilas atendu ban jelma, mate rempet kam kari. Kai pepulungindu, kam kari perpanna, otakta enda bali nge enda ras bank, kai tamandu ku bas e tabungenndu, kai tamandu ku bas e erbunga, adi si mejin tamandu ku bas bungana pe gula mehni tabanna, adi si mantap tamandu ku bas bungana pe jore kam banna. Terserah, terserah. Itu keputusan kita hari ini. Tuhan meminta, "Teklah kam bahwa Aku mencintai kam." Energindu akan berbeda. Atau mulai wari enda, sial naring pe nindu, pancarenndu pe sekali, pancaren kalak sial kerina. Potongen ayo pe sial-sial, mbulu mata pe mbulu mata kalak sial, pilihen kata-kata pe kalak sial, jumpa ras teman pe belas-belasta sial lalap. E maka cek kari bandu kai pengeranandu darat ah. Je kari tertah kinitekenndu, adi kalak sial kam kari pengeranandu munuh semangat jelma kerina. Tapi adi tek kam bahwa kam orang diberkati, asal ngerana kam, jadi berkat kam sekali. Berjut kin pe teman e, "Mantap, Buya," nindu, mbulu matandu e kin pe sehat nge banna jelma. Enda perdalan tapi banci kumat banna asam lambung kalak e, me jelas nge. E kap maka Simon Petrus bentasina pe kalak sakit, sehat. Kenapa? Kualitas internalna erbanca pengodakna pe, pengodak 50 kurang 2 niku ndai. Ya, Moria. Kai nge bas pusuhndu e? Asal mantap bas kari, tatap Mamre saja pe kam sehat ia, bage, langa padahal belas. Kenapa? Energi positif dalam badanndu akan bergerak dalam semua ruang kehidupan. Kita pe Mamre bage, adi tek kam, kam perbapan si melias, carandu ngerana pe kari melias kin ia. Langa adi preman kak ndu bandu, carandu ngerana pe, "Ola ko je." Mata e kin pe mis nge mata preman ia bage. Maka tergantung kam nge, melias kak ndu bandu tah preman kam kak ndu rumah. Kita pe gereja enda bage. Adi memang kak ndu kam diberkati, maka pekerjaanndu akan menjadi berkat. Adi umpamana kita serayan Tuhan, adi kita kin siakap penampat, perkadeta pe jadi penampat, tapi adi kita ka siakap umpamana si deban, carata pun akan seperti yang lain. Bage maka kami, selamat wari Minggu, tek kam man Tuhan bahwa kam adalah orang yang dicintai, peragakanlah kehidupan layaknya orang yang dicintai oleh Tuhan. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si benggi kami wari enda, malem ate kami, o Tuhan, idah kami uga Kam erdahin negu bangsa Israel i tengah pergumulan, yang membuat mereka menjadi lebih tangguh dan kuat. Kalaupun alam ras lingkungan dan situasi tidak mendukung hidup yang nyaman, tapi erkiteken Tuhan ngergaken ras engkelengi ia. Keleng ate Tuhan e me asam kalak Israel berkat mentasi padang gurun menuju tanah perjanjian. Erlajar pe kami arah kitab Johanes, o Tuhan, bahwa bas doni enda melala kal tuhu kata-kata atau pikiren-pikiren si mungkin singgah atau menyusupi cara berpikir kami, si megati menciptakan rasa tak enak, rasa kurang, rasa tidak nyaman, atau merasa kurang diberkati dan kurang dihargai. Tuhan, sampati kal kami. Erbelas Kam usur ku bas tendi kami, Tuhan, maka kami enda e me anak si meherga kal akapNdu i bas mataNdu. Ula pelepas, Tuhan, diri kami enda menyetujui semua pola berpikir si berkembang i sekitar kami, si erbanca kami sangsi tare diri kami, dan termasuk isangsiken kami ka Kam pe. Mekuah kal ateNdu, Tuhan, demi usur tendi kami alu kataNdu, persingeti kami usur Bapa maka meherga kal kami enda i bas mataNdu. Amin gia doni enda ngelupaken gelar kami, tapi Tuhan tetap nginget gelar kami. Amin mungkin doni enda la mperhitungken kegeluhen kami. Kalah kami bertarung dalam dunia sosial, ekonomi, politik. Tapi i bas Tuhan kami bukan pernah menjadi pribadi yang kalah, tapi pribadi yang selalu dihargakan oleh Tuhan. Bagem Bapa, gejap kami keleng ateNdu, e maka reh kami ersembah ngataken bujur man baNdu. Amin.